le kwrwngma chana, didi le kwrwngma chana. Kamle kamnaya, kamle kamnaya, didi kamle kamnaya, kamle kamnaya. Didi ya, didi ya, thailiya cha, thailiya cha, bala cha, thailiya cha, bala cha. Ar lamsogo Kokkhorangni koklam pandao tinini sanjano mwchang rwani bagwi yakhe chini Kokkhorangni pandano gothok rwani bagwi ang Suparna Jamatia nirokni bagwi belai no nangkukmani borok yakheba. Chwng saimano bini khorang kaisa khwnala hai khe chini bwkhao yakheba chini lukurokni bwkhao belai khakchangma mano. Aswk jora kheno boni je khorang kwtwi ni bisingtwi kwtwi, kwtwi kwrak, kwtwi kaham je omtahai modu huma phano paiya bini khorang khwnala hai khe belai no shanti mao yakheba khakchangma mano hinma hai. Omtahai khoroksa borom gwnang yakheba nangkukmani borok chini studio o yakheba chini Kokkhorangni wngwi koklam pandao nirokni bwskango tubui phaila norok saini mankha na. Kwtal kwtal bini bai rwchapjak je Mosodeng hinwi abo bini bai bini khuksa khuk baithang bai rwchapjak abo Mosodeng hinwi tabuk belai no choliwi tongo. Abono no chwng nirokni bagwi Kokkhorangni wngwi koklam pandao tubui phaimani Manik Jamatia hinwi. Puila no dada no belai no lamsogo chini Kokkhorangni wngwi koklam pandao chwngno logi rw phaimani bagwi. Belai kheno hambai Suparna, tai naitongnai ani lukurokno. Tei kaisa hwnkhe Suparna da singo Manik Jamatia. Oh, nakar sini dada kisa. Manik Debbarma, kokrwi, pokjak thangna. Khe dada, bahai ma tongkha chini Kokhorango phaiwi sagradi. Sabrum no nongni jephru panda choligo, ang naio. Hwnkhe tini norok ano ringkha. Tongthoka khub. Hwnkhe dada, tabuk nini je rwchapmung cholimani Mosodeng hwnwi. Abo bomtwi khe wansukmung wansugwi nwng Mosodeng hwnwi khlaikha? Actually mo Kakrabono chini Pintu Murasing, tabukni upcoming music director. Ang tabuk bo bai samung tangwi tongo. Bini aro horni 10 ta o chwng kaisa gan swnamnani hinwi wnglaikha. Hwnkhe aphuru kisa muni kothok gan hinwi sao bo. Gan to prai no compose khaio ba, bini studio thangwi jora jora. Hwnkhe aphuru ang kaisa thinking phaikha, ani wansukmung phaikha. Hwnkhe Lila no wansugwi tamo wng. Mane gan phai wngwi tongkha. Hwnkhe Lila no wansugwi aphuru puila khe chwng wansukmani berem bwtwi hinwi. Berem bwtwi. Berem bwtwi ni slai kisa standard nai. Dada tama mui bai mang de chenglai ni wansuklai. Mane actually Lila ni mwkhang kisa muni kothok jehetu. Bini nature kaisa muni kothok wngwi tongo. Gam bagwi Mosodeng wngwi rwkha. Hwnkhe hadi Mosodeng khaisinai. Hwnkhe Lila no wansugwi nai, Mosodeng mohai swnamjagwi thangkha. Mosodeng gole mane kuno mungsa sudu de dal, tamo Mosodeng? Mosodeng khe to chini borok rok agini simi ang chwrai phuru bo, ama songno nugo. Je moso kwchak. Moso kwchak. Aro nini banta phan rwkha, hai khe nini risum phan rwkha. Ga abo hai khe mane ruman nuk bang khe special mo moso kwchak no wngnai. Moso kwchak. Mosodeng ba. Omo hai khe wansuk lai khe ta. Engke dada tabuk sanani thangkha hwnkhe abo moso kwchak no simi de Mosodeng hin ya khe ba nana te oro jaga o alu phano wngkha, khokleng phano wngkha, amo ta hai rok no dalkha khe norok tamo hin abono hwnkhe? Abo sanda Mosodeng to nini ichha se, nwng tamo chana muchung. Nwng abo bai pengwi mano, Mosodeng khai mano. Hwnkhe tarpor nini nwng aro je nwng rwna muchung mani. Hwnkhe Mosodeng to chwng jotono thokjago ba. Hwnkhe iko Mosodeng abo hai khe swnamjak kha ta. Hwnkhe dada tabuk nini o Mosodeng rwchapmung no lukurokni bwskango tabuk chini Kokkhorangni wngwi koklam pandao tubuna de muchung? Do kisa rwchapnai na. Kisa sak bai thang rwchabwi khwna rwdi. Jo, cholo, cholo. Hwnkhe Mosodeng jotono thokjago khako. Ang to belai thokjago. Mosorok yokjak ya de da na? Yokjago. Tei waisa norok khwnai naidi. Hwnkhe tini to guitar bo kwrwi. Hwnkhe abo guitar, guitar buku bai phano just enjoy khaisana. Mosodeng, Mosodeng, Mosodeng. Mosodeng, Mosodeng, Mosodeng. Mosodeng, Mosodeng, kisa nwng dengdi. Mosodeng, Mosodeng, dengwi charwdi. Sani yawak bahan, sani yatok bahan, sani yawak bahan, sani yatok bahan. Ani naithokti kisa bathagradi, ani motomti kisa khwnagradi. Deng deng Mosodeng, Mosodeng, Mosodeng. Deng deng Mosodeng, Mosodeng, Mosodeng. Thank you, hambai. Eke da tabo Mosodeng, Mosodeng hinwi rwchaplai pailaikha, aphuru khailai phuru rogo rwchaplai phuru rogo riyok liya de. Ayamno tamo yoknai, belai se thok se, Lila no nugwi nai hai. Yokmani pogwi thangkha chwng. Yokmani, mane yokmani bisingtwi phano kwtwi sing sigam ta hai ta. Eke haino hai dara bai rwchapjak je mosodeng dara khuk baithang to rwchabwi no khwna rwkha haino hai abo Lila bai je khaijak abono haino hai lukurokni bwskango chwng tubui phailai mano. Lukurok norok nai tongdi mosodeng hwnwi dara bai rwchapjak tei Lila sak baithang no oro jagao album khaimani. Dada bai rwchapjak mosodeng belai ni khwnathok dala. Dada, kokhorang nangwi nono belai ama hambai sima yaphar sinai aswk khwnathok rwchapmung swimani bagwi, rwchapmani bagwi. Engkhe dada, amo mosodeng, mosodeng hwnwi je swithani o, bwswk din rok nangkha nini abo? Actually, mosodeng kisa sa jora nango, adha ghonta rok hai wngkha na chwng mosodeng compose khaimani. Oh. Joto ni sle fast test mono o swimani khe lyrics rok swimani khe? On the spot loge loge no swio. Mane adha ghonta ni bisingo no swibai khe abo. Engkhe da tabuk haino hai tabuk je nwng samani mote engkhe ang haino hai swngna muchugo je tabuk nini rwchapmung kwbangma je rwchapjak tongmani, abo nwng koi ghonta ya khe ba din de ya khe ba mas de baksa rwchapmung mohai wngo, mane baksa jora jora o chini Kaitor, mane samthang khe bono joto kichu chuba ba. Emon wngwi thango, kunu kunu gan dakti wngwi thango. Oh. Kunu kunu gan hwnkhe wansugo wansugo phaiya. Baksa baksa gan tin din, dui din, baksa ba, mane bosor ai thango. Oh. Ordek jora wng thango. Hwnkhe abono maya wngwi tongkha khe tonwi rwjago da. Engkhe da tabuk tei kaisa haino hai nwng samani mote swngmung kwlai phaibo. Bomtwi hai rwchapmung rok hwnkhe dakti khaiman. Actually, ya khe ba bomtwi hai hwnkhe jora kolok nang. Rwchapmung ani wansukmung hwnkhe dophani gan joto se tough. Oh. Ang dophani gan no swina hwnkhe belai no mane jora nango abo. Oh. Kok kaham dana nango. Romantic song bini slai tei kisa aswk tough ya. Oh. Ar romantic song joto ni slai kwra easy hwnkhe dance song. Dance song hwnkhe abo aswk wansukna nangya. Kok rok aswk kok hilik rwna nangya ta. Kisa kok kwlai rok ri mano. Oh. Hwnkhe romantic song bai dophani gan hwnkhe kok hilik hilik nango. Oh, amo khe kisa jora nangwi thang. Kisa jora nangwi thang. Oh, hinkhe tabuk da nwng baksa buksu to chubachu bai phano swilaiwi, hinkhe da nwng khe sak baithang saichung de swi? Ang maximum no ani je tabuk se rwchap tongmani, aboni bisingo 100% bisingo 90% no ang nijeno swio. Saichung no swio. Tei 10% khe buini kisa misa chuba bwsa. Belai no dada le hai sajaknai kok se kwrwi kha. Aswk dora khe nwng talent, mane aswk dora khe use khai kha je sal, ghonta kom ni bisingo, sal ni bisingo, omtwi khe se pari pari chini lukurokni bwkhano khogwi tongmani. Hinkhe dada haino hai je nwng samani mote tabuk jora twi khe nwng kaibwswk rok swikha rwchapmung je rwchapmani. Ang nije swimani hwnkhe prai 85 rok lengnai. 85. Abo nwng saichung no rwchabo? Abo ang saichung no rwchabo. Oh, hinkhe tei 15 ta rok hwnkhe buini compose plus group song abo hai rok tongo. Group song rok na. Hinkhe da tabuk sana thangkha khe nwng to swibo no sak baithang khe nwng sak baithang teibo rwchabo. Hinkhe nini je swijak rok no le buino tei rwcha rw phi? Khorsa khornwi rwkha, borok sankha khe rw rwo. Oh, abono. Hinkhe dada kaibwswk rok khaikha bo, khaikha ma kaibwswk rok nwng rwchapkha? Tabuk se jora idaningo 100 cross wngkha. Bara, twma rok la swibai lang bo, bhai rok khe kok rw mankha, abo palsi maliya le. Abo just Kaitorni chubamung ta. Jora jora manphuru manwi rwo. Hinkhe dada nwng ta aswk je kwbang 100 cross khaikha, nwng joto de muito tongbai? Baksa to pogwi thango. Ang concert khai rogo bo pogwi thango. Hwnkhe just banogwi rok rwchabwi rwo ta. Rwchabwi rwo. Sabo nijeni je talent no yakma nije nije khaimani abo pogwi no thango chwng muito mana rwgo nirok ni je khorang kwtwi bai rwchapjak ba. Je khnanai kisa bono muito mano. Bono phung aikha khe nirok ni bai se chenggo. Nirok ni rwchapmung tabo ang sasinai. Hambai. Kaisa rwchapmung ang khnathokjakmani rwcharwi se ma khnasinai na. Do, do. Ma rwchapsinai tabuk, Mithun bai khlaijak Maxina bai. Oh, Ridi nini yak. Ridi nini yak de hinkha ma. Abo pa ang phung aiba sa khen abo no khnao. Lukurok no le saimaya ang le khnathokjak hinkhe da kisa rwchap se khna. Hambai, nwngbo jora kisa rwchap ma khe. Ang rwngya. Do kok kwrwi, ma khe rwchap di. Ma rwchap sinai. Ang le rwngjak jaya, chwng le rwngjak jaya ba dada, nono se chwng le naising jai tong jago. Da, da. Mi aphuru ni sing naising tong jak mani ble chwng bo kokhor kokhor ang da mani buphuru phaino hwnwi. Dada rwchap si di hinkhe. Ridi nini yak, romdi ani yak, hamjakmani hadugo himlainai, hamjakmani Hadugo himlaina. Rwdi nini yang, romdi ani yang, hamjakmani hadugo himlaina, hamjakmani hadugo himlaina. Thank you. Hambai. Ba dada, nang ani bagwi rwchapmani bagwi belai belai hambai hai se. Belai hambai, nono bo. Hinkhe dada, tabuk nwng to je sao dophani bagwi hinkhe kisa jora kwbang nango, dance rokni bagwi khe jora kom nango. Angkhe amo hamjakmani bile, amo khe bwswk nangkha nini jora swinani? O rwchapmung no swinai hinkhe nini kusi, mo to ang siya. ADJ Production no jeno khomani Onima Debbarma Jamatia. Bo swimani. Bo se swio. Hinkhe nini khorang bai rwchap kha ta. Dada ni khorang bai rwchapjak wngmani bagwi no pura Tripura haste se lilagwi thangsigo. Hai, abo nokni hamjakmung. Hinkhe tabuk je dada sana thangkha hinkhe amo to phatar hasteni heroine se tobojakmani, hinkhe abo bahai rok khe salaiwi norok tobolaikha, waisa phano amtwi rok wngya kho ba? ADJ Production bo sisinai. Bini sinijak rok wngkhana. Hwnkhe bo opportunity rwkhana, mane phaidi hinwi bo, bono jano khana. Hwnkhe borok chajakha, khaikha. Hwnkhe shooting khaithani rogo le dada nwng tei da thang? Shooting o ang thangmaliya. Chini aphuru tei kaisa shooting tongo chini bo. Chini aphuru kaisa bo shooting sing tongkha, borok bai chwng Nirmohol bai se manlaikha. Oh, Nirmohol o je kaisa scene tongmani, aro. O, ang khe khai tong aphuru, Subhajit bai goni Anjana Reang. Oh, tamo rwchapmung rok khai tongmani? Abo hwnkhe manwi no no. Manlaikha aphuru, Mithun bai borok aphuru khai tonglaio. Khai tonglaimani. Borok khe sarik wngkha. Chwng khe kiphilna nai tongkha aphuru. Oh, hinkhe bwswk din rok nangkha dada nwng abo sai maya kana, sai mano de? Borok je shoot khaimani. Borok khaimani da, borokni 4 din nangkha na. 4 din na? I think, bong 4 din. Tani mala location salaijak, salaijak tong bla ayang Chobimura rogo bo khaikha na. Chobimura khaikha. Twi rukung rogo, twima rukung rogo, hinkhe ba. Chobimura khaikha, o nini tei kaisa chini Jompuijola side o kaisa je buphangni o poriskar tongmani. Aja khaikha. Oh, abono je jaga kwbangma swlaijak hinkhe bo haikheno jora kwbang nang thangkha. Hinkhe dada nwng ta tei suru tongma sai tongmani, tamo se khailaikha ma aphuru je borok bai manai laimani phuru? O, manwi nono. Manwi nono hinmani. Sai rok kha da, nwng ma rwchap phiyunai ko. Kisa rwchai khna rwdi. Hwnkhe Subhajit ani favorite. Hwnkhe Anjana bo khub acting first time phano kam khaikha. Hwnkhe oroni je production house je tongnai, borokno bo hambai. Abo hwnkhe kaisa kwtal channel tongmani, phiyaba tabuk a channel rok tabuk chocholi ang bo saimaya kaham khe. Hai phano borokni bagwi tini a rwchapmung success wngkha. Manwi nono ani khapang kobor chawi thango, saichung suchung nono ang pogwi thango nukha, ang gan pogwi thango. Gabo ge nakar de. Ang jaga ang tongo. Mane kisa pogma bagwi. Enda ta, norok pok phano ta. Surno aswk je khna thotok, aswk je kwtwi khe twlango, amo chai thango hai se. Saimaya ta. Chajagwi thango ta chwng le, ale ani sak bai thangla sana, ale chajagwi thango hai se. Chwng le rwngya ba. Engkhe tabuk da sana thangkha khe nwng to je rwchabwi tongmani sad hai re romantic hai omta hai mang rwchao. Engkhe mosodeng no simi le ang disco khlaiwi mankha. Mosodeng sale kisa tei swkang khaikha disco. Aswk kom khaibo to phano na. Khub kom no. Tangwi nwng kom khai? Actually, abo to ani muchung tiya. Ang to muchungo dance khainani. Hwnkhe ano sob somoi no sao, Da Manik ano romantic song rwdi. Baksa sao ano sad song rwdi. Je chini producer tongnai rok. Hwnkhe abo bwskango jodi tei disco jara muchungnai rok, borokno most welcome. Ang to muchungo. Hwnkhe borok saka khe ang disco dance hai swnamjaknai ta. Oh, engkhe jara tabuk je nanai nini rwchapmung na nanai rok, aborok je sanmani mote se nwng rwchabo na. Borok je sanmani hai. Engkhe nwng puila puila o mane haino rwchabwi akoi nini je bwkhao muchungmani no rwchabwi akoi khatiwi toniya. Ang omo khe toniya. Tabuk nwng jodi sakha ta, je Da Manik ano kaisa gan nango, romantic phano dance phano sa hwnkhe ang aphuru gan swnamo ta. Advance khe swnamwi toniya. Advance khe swnamwi tongkha khe somoi painai amtwi de. Mane abo aphuru aswk kaham uansukmung phaiya. Tabuk particular nwng sai kha, ang mo hai gan nango. Aphuru ang kaham focus khai mano ta. Je borok story sai rw ta. Story sa khe ang phlasa swnam mano ta. Omo hai. Dada no sana thangkha khe kok se kwrwi kha je borok samani loge loge se norok swnamwi rwi man pho aswk doro. Obo chaitogo taiko, Kaitor bo ma hai jani tlangwi tong. Hinkhe tabuk Sana thangkha khe dada tei kaisa rwchapmung. Bwkha si phatina naibo phu. Oh. Bomtwi wansukmung wansuk le aswk bwkha phatina naikha dada. Story hwnkha khe abo, mane abo hwnkha khe ang, actually abo khai ano bui kebo se koiya. Abo ang haino tomang, tongte tongte no, kaisa rwchapmung sramjak tei wng thangkha. Oh. Hwnkhe a rwchapmung srammani abo, khoroksa borokni life bai goti thangkha. Hwnkhe bo khub chajakha. Kwrwngwi mane tamo miliwi thang paikha ta. Bini life bai kwrwngwi thangkha ta, mane milma hai thangkha ta. Khoroksa borok jodi no kaijagwi thang hwnkhe bini hamjakmani bwrwi eba khe chwla. Bwkha to obviously yon jokna a jorao. Ulo teisa jephuru nijino samlogo, aphuru khe teisa normal wngo. Hwnkhe ang message ma rwna ya ani rwchapmungo je norok mohai ta wansukdi je, khoroksa bwrwi kagwi thangkha, hwnkhe nini life nosto wngnai. Abo haiya. Mane chwng chini life no bahai khe naithok khainani. Thik no bo onyo bwrwi, onyo bwrwi bai thangma thangkha, chwla bai thangkha. Nwng sacrifice khainai, nini life no tei kwchwng khaina man. Omo se kubui hamjakma hwnkhe omo se nang. Abono. Hwnkhe da ta kaisa swngmung tabuk to, nwng nije mane rwchabwi mang tongo, je sak baithang khe khaya. Phiya kaisa le mankha chwng, Langma swlaijak hinwi. Aro hwnkhe nwng tangwi khaikha, tei rogo khe nwng tangwi khaya. Actually, o langma swlaijakma hai bomo, santha khe ekta phak hai se, mane hothat changma hai. Hothat sa. Dada, ta kaisa haino hai swngo, tamo hothat hothat mang bo wngni noro ba? Obo chwng puila nayok nailaimani. Hwnkhe langma swlaijakma hai. Omo hwnkhe chwng puila wansukgo bwrwi hwnkhe kisa town ni hai wngnai, kisa bwrwi naithok. Hwnkhe chwla khai motamoti, mane pahar looks nangnai. Oh. Hwnkhe aboni bagwi ang wansuk naimani Mithun sono wansukha. Tarpore Subhajit no wansukha. Hai phano, mane aswk khapiya hai. Mane as a direction to ang no rwnai direction to. Hwnkhe chwng kwbai, o je oroni producer nini Tinku Debbarma. Oh. Bo bo chwng naituk laikha puila bwrwi bo naituk kha. Hwnkhe bwrwi bo thik mote khapiliya mane maya ta. Hwnkhe aboni yagulo khoroksa bwrwi mankha chwng, bo hwnkhe Sulekha. Hwnkhe Sulekha no chwng, proposal rwkha, bo chajakha. Hwnkhe chwla aphuru thik wngya kho tak phano. Oh. Hwnkhe chwla hwnkhe bono, mane sawi rw ta, "Dara, nwng phano khainai di," hinwi. Hwnkhe ang to saimano ani looks bo aswk chaya. Ang to ya sa, saksa dada. Kaisa hai phano, Kaitor jermani ang saksa no hamjago. Hwnkhe buino naina thang khe as a tall figure nango belai. Oh. Hwnkhe chwng da aswk lobo logya. Hwnkhe aswk, sana thang khe aswk mane as a actor hai wngya. Hwnkhe tophano ang mane je mantwi nwng bo jokhon sakha ba khainai se hinwi. Age rogo le wansukjak kwrwi na? Ang wansuk, emne khe ang khaina wansukya. Oh. Hwnkhe abo khaimani yagulo lukurok motamoti hamjakha. Hamjakha. Hwnkhe ang khub hambai yapharno lukurokno. Tini yang kok khorang bisingtwi bo. Norok ani ei je ano chajakya phano, naithokjakya phano ano aswk khe hamjakha. Hwnkhe abo ani teisa phan bario. Bwskang rogo ma hwnkhe chaithoknai. Hwnkhe dada je khaya khaimani kaisa no khaikha, amo bo belai no lukurokni hamjakmung mankha, omo langma swlaijak hinmani. Hwnkhe da a rwchapmungno no chini kok khorang ni wngwi koklam pandao lukurokni bwskango tubui phaisinai nini bagwi specially. Okay da. Thank you. Hambai. Lukurok nai tongdi dada bai, khwlaijak bini no khorang, bini no, sak baithang acting khwlaijak belai no naithothok. Belai no khwnathok dada bai, bini sak baithang rwchapjak, rwchapjak, hwnkhe sak baithang no kha bo khaijak. Dada, alhaino hai naithokjakmani bagwi hambai se ma yaphar phio nai nono. Bago nang hambai. Hwnkhe dada tabuk je amtwai khe nwng abo o album je langma swlaijak, amo khlainani swkang tamo rok wansuk laikha, mane bomtwi khe wansukmung wansukwi no amtwai khlaiwi parani borok no, jepakhe parani no wngna nangnai, amtwai khe. Hwnkhe abo to chwng, Story khe ang swikha. Hwnkhe milogwino khoroknwi direction khaikha nini. Story bo da nangno swiyo, ang story swikha. Nangno swiyo. Hwnkhe abo Krusal Reang bai chwng direction khalaikha ta. Hwnkhe abo actually langma swlaijakma hai khoroksa borok siya. Mane bo bini life o bo khoroksa bigra borok, bini kebo kwrwi, bini mane family background chaya tai ko. Hwnkhe bo musurok naio. Hwnkhe omo hai dhoronni kaisa story swnamnai hinwi uansukha ta. Karon bui praino chwng naimani chini Tripura o mwsamani, hai khe nini romantic himlaimani abo khai hwnkhe chwng kisa sa oro dramatic kisa jora tongna naikha ta, mane kisa 5 minute no borokno bahai khe bujokna. Hwnkhe public rok saimankha mo story mo hai mo hai. Hwnkhe abo bagwi hamjakma bagwi jotono haino hai hambai yaphar ta. Na belai nangkukmani sini rok je khlaimani abo. Hinkhe da tabuk je sana thangkha hinkhe tabuk thaising bo chwng salaimani bwkha phatina naio hwnwi. Nwng to oro je samani abo khatijak ya khe tongmani buini bagwi hinkhe phiya omo khe o rwchapmung khe nini swijak pura sak baithang khatijak no. Bwkha phatano actually mo mane nwng sak baithang taisingo saka ang, aphuru ang mo swi tongno. Actually, chwng nugo, mane borok rok nijini hamjakma borokno aswk kheno hamjak hwnkhe bono poknani belai tugo, kubui hamjaknai rok. Hwnkhe ang aphuru mo hai kheno gan, mane buini tongmungno nugwi ya je ang tongmungno ya. Baksa sabo saiman dada ni tongmung. Hwnkhe aphuru ang bo dada bo de phati narwk nai tongkha bachai rokni bagwi rok. Hwnkhe omo hai khe swinai tonwimani. Ang to singkha na dada, nwng le je subui o je rwchapmung nanai rok je samani phuru si swi di hinwi swi phiya abo le nwng saichung no uansugwi khatiwi toni khe amo juda wngna dada nwng sana naiya chini kokhorani koklam pando nwng sana naiya amo khogwi no tongkha na nwng. Amtwiya, kunu khogno kwrwi ro, kubui kokno. Hwnkhe sad song hwnkhe ang khub chajago. Karon sad song ni rwchapmung hwnkha khe ang ani favorite wngjago, ani favorite. Hwnkhe ang bagwi ang mane mohai jora jora ani khuktwi nokhor phaio ta. Waisa bai bwkha nangnai jat. Sana thangkha khe da tabo bwkha phatina naio rwchapmung ta. Haino dol ya, nukhung rokni ya khe ba nok rokni bwskang ya khe kisa khwnanani khe ang khe lachima hai singjago. Hai bwkha si phatina nai pho, nai earphone rok bai si ma khwnao. Khwnathokjakmani si ta, hai phano tamjani hai lachima hai wng ta, bwkha si phatina nai tamo hinwi hinkhe ba ganda gindi borok rok tongkha khe tamo rok chongno, amtwi hai ya de ba. O rwchapmung jephuru mane khoroksa ang mung naliya. Jephuru o gan khwnakha khoroksa borok, bini life gwdal jak khna. O gan khwnakhe kabui rwo bo. Hwnkhe kwbangma borok tongo mo hai. Mane hamjagwi nai jodi tei khoroksa borok bai kaijak thangkhe abo obviously no dukhu nango. Hwnkhe abo khe abo ang keboni kono life no naisik simani ya, just motamuti mane sad song khe ang khub chajago ba. Hwnkhe mo hai kaisa kok use khainai ne. Jeta borok heart touch wngnai. Abo hai khe use khai sikha ta. Hwnkhe abo nono sao, abo hai aswk heart touch khe ta khna bai. Rwchapmung se bwkha nangnai jat, hwnkhe bwkha nangnai no dada. Hwnkhe da tabuk je sana thangkha hwnkhe lukurok kwbangma no swngmung kasajak lukurokni bo. Tabuk nini next upcoming video ya khe ba album amtwi hai rok bwswk jora twi khatijak ya khe ba chongjak rok tongkho. Tabuk to emne ani jara producer rok ano hamjagwi je borok ano sponsor khainai rok total 25 ta rok gan buini yago yapharjak tongo. Oh, tabuk nwng swigwi buini oro yaphai rwbai kha, mane je ano sponsor khainai rok, jara gan nango sanai rok, borokno ang gan yapharjak, borok tabuk buhurjang karino. Emne to dada nwng swiwi ya khe ba rwchabwi borokno yaphar rwkha. Hwnkhe abo to borok buhur karino saimaya. Hwnkhe borok kari khe chwng daiti nuknai. Hwnkhe emne to every month no nokhorwi tongo. Abo Kaitorni ashirbad bai tei norokni hamjakmung bai. Dada le lwngkha se, rwchapmung rok bo hai gonta rok bai swi bai rwchapmung rok bai mas mas karwi tongo. Dada nini rwchapmung khwnawani bagwi chini je lukurokni uansukmung je chwng nugwi tongmani abo belai no khaphurwi nini rwchapmungno naisingwi tongo hwnwi chwng lukurokni je comment rok phaimani aborokno chwng kha khlaio, nwng borokno tamo sana muchung naisingwi tongo nini rwchapmung rok daiti kari sidi. Norokno to belai hambai ri kulpaya. Tangwi himale norokni hamjakmung, norokni support kwrwi hinkhe ang tini khoroksa manik ni sinjak lai khumu. Hwnkhe phai tong daktino, hwnkhe ani to every month nokhor tongo ba. Jotono kisa jora rwdi, jotono nokhor nango. Hwnkhe naisingwi tongdi, daktino phainai, Durga Puja phuru khe to kwbangma no phainai. Abo to belai khatijak. Hai phano o idaning bwskango bo tei dui tinta nokhor no. Hwnkhe dada haino hai tei kaisa swngmung kasajak wngphilangkha. Do, kokrwi. Musu maswng lai phiyo nai ko. Engkhe tabuk jana kaisa to khailangha langma ni he, abo. Engkhe amo kaisa de khainai ya khe ba teibo de nang nini sak baithang khainai de lukurokni swngmung kasajak. Ang to norok lukurok koi khe tang khaina chatongnai. Hwnkhe oroni producer hwnkhe to bo to ano already sajak tongo. Langma swlaijakma hai aswk khe bui hamjakha. Second o moni langma swlaijakma 2, part 2. Oh, part 2 phaiphinai na? Lukurok naibo dada nwng album khaidi nini rwchapmungno nwngno tongdi hwnwi lukurokni bo je nono aswkno poito chawi dada nwngno phaithung hwnwi je. Or langma swlaijakma part 2 khe tang khainai. Nwngno khainai na? Prai surprise wnglainai dada no nugwi haino hai, langma 2 o lukurok nono naisingwi tongmani no mansuk sinai tabuk le dada no mankha hwnwi. Hinkhe tabuk langma 2 ni yagulo bo de nwng tei alka rok bo de khaino dada? Tei alka ang sak baithang to chaitok glak. Kebo jodi no approach khaikhe ani face bai milio. Eba khe nwng o rwchapmung nwng no milinai, nini mane face chanai hinwi hwnkhe ba chaitogwi khaino. Phiya lukurok le nono se nanai hinwi, nono se manna muchukjagwi tongmani khe, aboni lukurokni je mannani muchukjakmani no khe nwng bahai khe success khainai? Abono ta ani jara luku norok hamjaknai, baksa produce chajagwi tongnai, producer khainai rok. Borok jodi uansuk khe khainai obviously. Aphuru khe khaisinai ta. Aphuru khaisinai. Tokhono ai je ang ano no chance di, omo hai khe ang sana muchungya. Tomung no bui chajagwi tongo, khainai khe khainai. Hwnkhe tabuk dada nini je amtwi hai khe je nwng khlaimani amtwrwi rokno to saiman thangkha phiya hwnkhe tabuk je dada chwng nugwi no tongo nono stage performance khaima rok, amtwrwi rok hwnkhe bo bo jora rogo ya khe ba kaibwswk rok khaikha amtwi rok hwnkhe. Bo amtwi hai jora rogo kwbang kuk khaiku. Joto ni bangma to season. Hasteni, Tripura hasteni phataro bo de thangwi khaikha. Tripura hasteni phataro hwnkhe chwng Delhi rogo thangkha. Delhi thangkha. Nini Guwahati thangkha. Oh, hingke tabuk dada hai kwcharo tei kaisa swngmung. Aro jaga o le Kokborok de rwchai khe? Kokborok, Kokborok. Chini borok ni bagwi thangba. Chini Kokborok rwchabo. Hingke tabuk chwng tei thanai tongo, oi daning o Boisoni je program. 23 tarikh o chwng Bangladesh o rwchabwi nai. Hingke live wngnai de? Tei kaisa live bo bui phunukno. Khagrachhori bo chwng thangwi tongo. Hingke tei kaisa je nwng swngmani je bwswrok wngkha nani. Abo to total goni jagya 2016 ni simi ang rwchapmani. Hingke tabuk jora 300 theke 400 le cross no wngkha na. Total stage performer. Hingke tabuk dada haino hai swngmung se kasajak wngphio kho. Aswk je kwbangma 300 400 cross khaikha hingke. Bo bahai khe nini time rok rowui le thangwi le mas rogo wai bwswk khe thangwi le aswk kwbang wngkha. Emne chwng jephuru chini season cholio, mane rwchapmung ni chini Tripura o. Aphuru to masing jora cholo bisi. Oi masing jora rogo. Hingke o nini October ni simi. October to January jora khe motamuti mane engage mang nangwi tongo ta. Abo hwnkhe chwng maso kunu phuru 20 ta rok wngwi thango. Maso 20 ta? Maso 20 ta rok. Hingke pa maso 20 ta wngkha hingke ba 30 din o 1 mas hingke ba tei 10 din se nwng re. Omo haino jora jora to, omo haino jora jora to 10 ta rok wngo. Na tamo khe o October to January jora khe motamuti omo hai 15 ta, 10 ta rok ta, 20 ta rok wngo. Lenglama maya na, dada le? Eno to belai no lenglai chwng. Jora jora khe chwng saima rwo, jara organizer rok no ta khaisi dirok hwnwi. Leng ble na. Hingke karon bor to bosor waisa. Hingke chwng to guriwi daily thangmano. Bono aro waisa, aro waisa khlaiwi. Onek porishrom wngo, rwchapma bo thung tongmaya. Bono ta. Hingke dada Tripura rogo no kwbang khaijak kuk kana. Chini Tripura bisi khaijago. Abono. Hingke dada tabuk tei kaisa haino swngmung je nwng 2016 ni simi de rwchapnani se hingke satmani. Mane 2016 simi ya, lukurok sinima khe 2016. Oh, age rogo. Aboni se swkang 2009 ang puila rwchapmung mane sak baithang compose khai rwchapmani. Hingke abo cassette khaimani puila. Aboni se swkang 2004 o puila aphuru ang school o pori tongo. 12 o. 2004 o 12 pori tongo. Aphuru kaisa nini o Ashish Dani nini Kemper Bazar o kaisa studio tongo. A jaga ang 100 taka gari bhara rwui nai ma rwchabwi kha. Ekta ulta aphuru mane rwchapnani bagwi aswk kheno sok. Rang phan rwya aphuru rwchapbo ta. Bono ta. Hingke dada tabuk nwng je rwchapnani hwnwi, rwchapjak no nwng to rwchapbo hwnwi sinijak tongo. Tophano je nini bwkhao uansukmung phaimani puila. Ang rwchapmungo hapharo hapnai no. Abo bophuru phai? Abo wngkha ang class 7, 8 rokni simi no ang rwchapmung belai chajago. Ang Da Biswanath songni gan rok khnao. Aphuru bong gan ang radio rok khnao, Khapang Swrango, abo hai rok. Norok khna khna. Chwng sa sa khe no khnai phai. Da Joyonto ni gan khnao. Hingke tarpor nini chini Da Arun ni, Da Da Milton songni. Sir Bimal Teroni rwchapmung rok. Sir Bimal sir songni rwchapmung rok khnawi nai. Mane borok ta aphuru belai no mane establish wngjak, borok khoroksa singer belai kaham wngjak, chwng bongni gan khnao. Aphuru simi no ang uansukjak, class 7, 8 ni simi no, "Uff, ang bo salsa borok hai wngnani." Omo hai uansukgo ta. Haba kolok khe no uansukha. Aphuru simi uansukmani se 2016 o se ang mane success to hwnmaya, tak phano ang success no uansukya ko je ang success wngsukha hinwi. Hwnkhe aphuru simi kisa sinijak kha ta. 2016 ni simi khe. Hwnkhe sana thangkhe belai se long journey ang mane mana singkha. Belai se nangmani kok dada. Hinkhe tabuk lukurok hinkhe tabuk je sana thangkha hinkhe dada, nini to kwbangma 100 rokni upor wngkha je rwchapjak. Hinkhe bomo hai rwchapmung rokno bo lukurok nono aswk kha phurwi aswk hamjakmung yapharkha nono? Bomo hai rwchapmung? Puila o to jephuru ano sinimani abo wngkha Hamjakma Kaisa Beram. Ani khorang just khwnakha focus wngkha je khoroksa Manik Debbarma. Hamjakma Kaisa Beram. Hwnkhe abo borok sabo hinwi naitukha. Mo dada ang se nukma hai oro kaisa Manipur ni kaisa abo album o edit khai rwmani. Hamjakma Kaisa Beram pore 2009 o nokhormani abo. Tarpore direct 16 o hwnkhe bui ano nai tongmani jora ta mane sabo borok hinwi. Hwnkhe 16 o khai ano talk show ni bisingo no bui sinikha. Hwnkhe kaisa ani gan, Bwkha Ani Bwkha, aphuru ang nukjakha ta sak baithang. Hwnkhe aphuru simi no sinikha. Ang sasi Bwkha Ani Bwkha ni simi dada nono sini sana thangkha hinkhe. Tophano je Hamjakma Kaisa Beram hinwi. Mo wngkha Hamjakma Kaisa Beram hinwi. Amole ang bo edit rok khaijak khlaiwi buini oro rogo nukha. Khwnathokjago belai no. Abono ang je tabuk phano ta o rwchapmung chwng to chwrai chwrai belai aphuru rogo rwchapmung rok khwnamani hinkhe abo puila Da Manik ni wngna hinwi je next o to chwng Bwkha Ani Bwkha o sini o hinkhe amo khe tabuk phano muitu tongo ta amtwi khlaiwi edit khaiwi rwchapmung je rwchapjak abono khorang khe pa dada sana thangkhe ang le kok se kwrwi. Saimaliya aboni. Sai simaliya. Nini uansukmung abo. Sai simaliya dada je khwnathokjakmani bagwi. Belai khe hambai. Hinkhe dada tabuk sana thangkha khe tabuk je nini swijak tongmani. Hinkhe nwng salogo de uansugwi swikho, horo rogo de uansugwi swikho? Ang bisi gan swimani hwnkhe phungni 10ta ni swkang. Jephuru phung achuk achugo kwchang khe. Hwnkhe aphuru ang puilano, jephuru ani bwkha ang jephuru mane kisa oro Kaitorni kok sama kahai. Ang phung ai kheno kisa Kaitorno surio. Surimani yagulo jedin ang Kaitorno surio, sob somoi to surijakya. Hwnkhe phungo suri phuru hwnkhe ani bwkha belai kheno tongthogwi tongo. Bono. Kaitorno suri phungni nokbar kwchang rok bo phaio. Hwnkhe bono suri pai khe ani bwkha tongthogwi tongma bagwi ang aphuru gan swi mano ta. Swi mano. Sur khai mano. Hwnkhe kun phuru jora jora o bwkha tongthokma jora o hwnkhe horo bo kisa rok mane muitu mani kha khe khaite mane siya ting thango ta. Enda amtahai jora rok bo de phaikha nwng salsa o, ekdin salsa o, yakhe ba hor sal kainwi nwi no lekhawi hor salo thainwi thaitham amtahai koktang yakhe ba amtahai rwchapmung swi paimani amtahai rok bo de wngkha? Rwchapmung actually, nwng to 1 ghonta bai se swiwi. Kun phuru jorao wngwi thango, duita rok wngwi thango. Duita rok wngwi thango na? Duita rok wngwi thango. Kun phuru ba kaisa gano no mane ordek jora choi thango ta. Choi thango. Maya wngwi tongo. Oh. Tamo sasnai, ale kok se phailiya dada no rwngjakmani. Rwngya. Tamo rwngnai tong. Rwngo. Hwnkhe tabuk dada, tabuk haino hai kisa nakar se ma salai sibo nono. Okay da. Jora komni bagwi kisa jwngjal phaimani bagwi haino hai nono ringphinai hinwi se ma hwnlai phi siwano. Hambai, hambai. Eke dada last rwchapmung rwchai khwna rwi thangsidi chini lukurokno, hwnkhe chini kok khorango manjak phaimani bagwi kaisa rwchapmung chini kok khorangni wngwi rwchapsidi nwng je hamjakmani rwchapmung. Okay da. Rumi bai rwchapjak rwchapsina. Hwnkhe o rwchapmung bo khub chajago. Khasiyani bwkha nwng bai mang tongna hino jora jora. Pogwi thangjak ang. Ordek rwchapmani bagwi tei kaisa hai ma rwchapphinai. Ang himale chwng tabuk paina nang tongmani jora bo nini bo sai rwkha. Hwnkhe ang bo thana nang tongkha. Hwnkhe 5:30 ni bising paina nang tongmani. Ar already tabuk 5:45 bai tongo. Hwnkhe abo kisa ani pressure wngwi tongkha. Abo belai belai hambai. Hwnkhe dada belai belai no hambai dada, tei waisa jora manphuru kolok khlaiwi khailai siwano. Okay da. Hwnkhe dada jora komni bisingo phano, yakoba nwng je jwngjalni bisingo je samani kaisa jagao thana hwnwi nangwi tongo. To phano chini kok khorangno yakoba koklam pandano hamjakmani bagwi, chini lukurokno hamjakmani bagwi, chini kok khorango phai manjak phaimani bagwi, tabo ang bai sak baithang kok samani bagwi, rwchapmung khwna rwmani bagwi belai belai no hambai dada, kok khorangni wngwi. Thank you, jotono hambai. Tai lukurokno mono ani request tongnai je norok jotono kaham tongdi. Tai ma phani kok khna di. Tai sal brum brum nwng thwi bwchak khaino nini Kaitor eba khe nini je nwng chajakmani mwtai rokno khulum di. Thank you so much. Hambai. Dada belai belai no hambai haino hai. Hambai ma yapharo chini kok khorang nai tongnai joto lukurokno chini kok khorango dadano manwi chini kok khorang studio ya khe ba norok phano belai no khatung khana. Amtai kheno chini Tripura hasteni je rwchap kwrwng wngthung, mwsa kwrwng wngthung kwbangma chini thinangni athukiri ya khe ba chini Tripura hasteni athukiri rokno chini kok khorangni wngwi koklam pandao nirokni bagwi salsa salsa khlaiwi, sai saiwi, ya khe ba jotono phano tobwi phainani nirokni bagwi chwng chai tongnai. Omo tai khlaini chini kok khorangni wngwi koklam pandao puilani simi paithak jora chwngno naiwi tongmani bagwi, ya khe ba loge rwui tongmani bagwi belai belai no hambai ma yapharo sari kaham. Kamle kamnaya, kamle kamnaya, didi kamle kamnaya, kamle kamnaya. Didi ya, didi ya, thailiya cha, thailiya cha, bala cha, thailiya cha, bala cha.